sebelum Rasulillah diperjalankan. Setelah dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan ke dalam dadanya sebanyak empat macam. Yang pertama dimasukkan ke dalam dada Nabi, dibekali Nabi berangkat untuk menjemput perintah salat lima waktu. Yang pertama, dibekali dengan sifat hilman. Hilman itu ada yang menerjemahkan punya sifat kasih sayang, sehingga timbul pamaaf, sehingga timbul peduli, sehingga belapang dada. Itu akibat kasih sayang. Maka itu Nabi ahlaman nas wa asyja'an nas. Nabi itu paling pamaaf, Nabi paling peduli, dan Nabi paling kasih sayang. Padahal Nabi itu paling berani. Suatu saat Nabi disakiti, lalu gunung betawar kepada Nabi. Ujar gunung, "Ya Rasulullah, izinkan kami mahimpit orang nang manyakiti sampiyan." Biar linik dihimpit dengan gunung, handak jadi tapai kah, handak jadi tampuyak kah, tinggal bepadah. Kalau kita, kalau ada yang mendiking begitu, agak jagau dikit. Karena dikingan mantap. Nabi ini dikingannya gunung yang betawar handak menjepit orang nang menyakiti Nabi. Tapi Nabi kada mau. Nabi malah berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku, karena mereka kada tahu. Mereka kada mengetahui apa nang aku ketahui. Padahal Nabi disakiti, tapi Nabi mendoakan baik kepada kaumnya. Ini yang dimiliki Nabi karena punya sifat kasih sayang. Maka di dalam kitab Madarijus Su'ud, kalau kita ini handak belajar dengan kepribadian kita, kepada asal kejadian kita umat manusia dijamin baik. Asal maambil pelajaran dan diamalkan, mesti baik. Kenapa? Karena dalam kitab itu disebutkan setiap kita ini diciptakan Allah ada empat unsur. Unsur pertama, kita diciptakan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah? Tanah tu walaupun setiap hari kana sakiti, setiap orang bejalan pasti bejajak ke tanah. Dada orang bejajak kada sampai ke tanah. Mesti ke tanah. Walau di atas batang, bebannya ke tanah jua. Di rumah ke tanah jua. Tanah setiap hari kana jajak orang. Tanah setiap hari kana ludahi orang. Dada orang beludah ke atas dada, mesti ke tanah. Tarai coba ke atas, mun kada tabulik ka muha saurang. Maka ke bawah beludah. Anak bakamih ka tanah. Anak behira ka tanah. Kotoran dibuang ka tanah. Tanah disakiti. Belum lagi beulah rumah beton. Ni masjid ni berapa bebannya? Ini cerucup di bawah ni, ni puluhan ribu. Tanah kada salah kana cucuk. Maka cerucupnya 5 meter pulang tu. Kada kawa seikung mahindik, baempat mahindik. Aku melihat di tungkal, pakai rantai mahindik tu. Sakit tanah kana cucuk. Awak kana cucuk jarum suntik gin takutan. Ini cerucup yang nyucuk. Tanah kada pernah marah. Kada suah tanah sarik. Tapi tanah selalu memberikan kebaikan. Behira urang di punggung niur. Tapi tanah kada marah, malah cabai nang tumbuh. Kanapa? Inya imbah makan cabai, imbah makan sambal, biginya kada hancur. Behira di bawah niur. Apa kada subur? Bibitnya langsung dengan pupuknya langsung. Pupuk sepohon namanya. Sing ganalan pohon cabai, buahnya labat. Dihirai pohon nang diberi. Tanam napa haja hidup. Tanam cabai, hidup cabai. Kada mau tasalah tumbuh pulang. Dada urang batanam tarung, buahnya cabai, dada. Nanam waluh, Tumbuh katis kada suah. Apa nang kita tanam, itulah tumbuhnya. Tanah selalu menaburkan kebaikan kepada semua orang, sekalipun orang kada pernah baik awan inya. Maka kalau maambil pelajaran dari sini, kita mesti menjadi orang baik. Tidak akan ada sifat dendam, satu.